NITIN ISUA NEN ngai thatu zong zong te chibai vek ule tukina kan ngai thak tur chu Isua'n a phatsan ngai lo che ti ani pathian thu thiang hlim lo ngai thlama sa ila Hebrai bungli chang som panga pui thiam lal ber kan chak lo na te min shiat pui thei lo nei kan si lo ke mani anga kong tin renga thlem na tok to swal ero chu swal lo nei kan Mizo ke ti in alo ziaka Isua khan mo khovela alen lai khan thlem na tam tak atoka mishing ve thau ani awangin ahar sa ve viau thinin arin om voi khat po han ti swal pal se nang le ke hian engti kong ma in shem hun hi kan pumpel thei don lo ti na ani van khian Isua Krista ayacha min pek tur anei to lova anei chun chu min ron pe ani ente I hlut zia chumo Isua khan thil pakhat po ati swal lo na chan chu nangma wang ani a shereng chia angai to areng chia itan rintla ka om angai ani ti sha in thlem na te chu har saviau chin ma se athin lunga amangai em kha I om reng awangin har sat na le shi om na chu itan atwar chang zok ani ke chu min ngai dam ve to lawang ilauti ani chuan lal Isua chu dot soya ipu ti na ani don sin ama nge in Johana bungru chang somthum pasaria chuan tu po kanena local chu ka hnut chuak top lawang alo ti si a ri hlau ke chin nulat tlangwal konga fihlim chin hausa chaute tilavin tu po atizok ani Isua kong tin renga thlem na tok to hian ri hlau boya itan nakha asia nulat tlangwal na konga ifihlim tok lo na po asia I har sat na zong te kha a shevek asin asia a har sa ani ti po asia puiche khang zong shevek chung khan anen ipan chuan alo kwang kwa nge yang chia alo ti damang che amangai na chuan alo khu ang che Isua hi du tui viau turin ring tlat lola ini na ang khan pan topro atan ihlu em sia vanlal lunglu ini Isua Kristan amangai che amen Jin kong